me hiciste emputar, güey. ¿Por qué te hice emputar? Porque no te levantabas. Yo me cubro con todo. ¿Tú qué? Yo me cubro con todo porque no salís así tan culero. Ah, pensé que era un tatuaje de Sarita. Dije, No mames. diles, Karina, ¿a qué horas te levantas? Ay, me encanta que era mis pies. Normalmente, como a las 9 de la mañana. Ay, son las 10 de la Normal. mañana. Son las 10 de la mañana. Y Karina aún no he no pasado nada, y Karina nada más. no se levanta. Yo tengo un chingo de hambre y no me quiero dar desayunar. Ya te la pasaste roncando toda la ¡No noche. es cierto! Eso no es verdad. Eso no es verdad. Hasta tengo una grabación. Bye. Chucky. Güey. Acá fue la puta grabación. De que te grabé. ¿De que te ronqué? ¿Ya viste cómo tú fuiste la que roncabas? No. Eso Eso se llama acá.